Naimbag gaal daw iti tumunggal may nga miyembro, iti kooperatiba iti Tamaan Banawe Multi-Purpose Cooperative. Tapno makabotos tayo nga na siya at ken na urnos, suruten tayo lang dagito'y sumaganad nga proseso iti panagbotos. Bago rugyanan iti panagbotos, pinduten iti referendum section. Masapol nga si kayo ket makasungbat kadagiti sa ludsod, panggip iti kasasaad iti kooperatiba. Pinduten iti yes no si kayo ket umayon or no nuhaan. Sakbay nga makabotos, siguruduen nga si kayo ket qualified ken registered voter. Masapol nga amuen iti kasasaad iti panagbotos, ijay branch nga nakamiyembruam. Tapno marugyanan iti panagbotos, pinduten iti vote now nga boton. Agpili iti kandidato para iti board of directors, ken pinduten iti next button. Agpili met iti kandidato para iti audit committee, ken pinduten iti next button. Agpili met iti kandidato para iti election committee, ken pinduten iti next button. Sukimaten ang imbag dagiti kandidato nga imbotos, samto pinduten iti cast votes para iti nabaligi nga botos. Ngem no saan ket pinduten iti edit vote, tapno baliwan iti botos. Numalpas ag botos, makaawat kayo iti pammataged babaen iti registered nga email address. No awan na i-register nga email address, mabalin nga makumpirma iti branch assistants jay email confirmation no kas panggarigan nga awan iti nakarehistro nga email address yo. Agyaman kami unay iti aktibo apan nakipasit yo, ito'y 2024 General Assembly tayo. Sangsang kamay sa tayo amang bangon, iti nasaysaya at amasakbayan.